Nyob ze ntawm lub tsag dej loj no kuj muaj ib tug me nyuam dej ntws nyob rau sab tim no, ntws ntshiab si zoo li nej pom ntawm no, kuj zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Leej twg muaj siab no kuj tuaj ncig saib tau na. Tej tug me nyuam dej no ntws si los kho siab zim xwb, ntshiab si li nej pom ntawm no. Thaj chaw ntawm no kuj zoo rau tej me tub me ntxhais, tej tub hluas ntxhais hluas tuaj ncig ua si kawg nkaus. Nyob rau ntawm lub tsag dej no nws muaj theev pob zeb no. Theev pob zeb no nws muaj uas pub nram no, pub nram no tuaj mus rau pub sab pem no lawm. Ho tus dej ho ntws rau sab tod, sab tom no kuj zoo tuaj zaum ua si. Lub tsag dej loj thiab zoo nkauj yog lub uas nej pom yuam zuag pem no, lub puas tas uas kuv tau thaij nej saib tas los lawm. Nyob rau ntawm lub tsag dej no, nyob rau ntawm cov lag zeb no nws kuj muaj tej lub pas dej muaj muab nplooj lwg zoo li no thiab. Tej lub pas dej no muaj qav kawg nkaus li. Thaum lub caij tsaus ntuj yog koj tuaj kab qav ces yeej muaj txog plaub tsib tug tsib rau tus li. Ib co qav loj loj xwb luaj nkaus ob nti los yog peb nti plaub nti cov saud xwb. Coj mus ua noj mas coj mus hau mas kua ntshiab si qab kaj siab tshaj plaws li. Lub tsag dej no nws nyob rau yav toj siab, nyob rau sab tim no nws kuj muaj tej me tsawb liab kho siab zim mus rau hav xyoob hmab. Sab ntawm nej pom no kuj ho yog ib tsob vaj khaum. Tsob vaj khaum no nws kuj loj kawg nkaus li thiab. Tsob nej pom zoo li tsob maj phaub tim no nws yog ib tsob txiv toov laj, ib tsob toov laj yom. Nyob rau qee thaj tsam hauv peb teb chaws Nplog kuj ho tsis muaj thiab. Ib nrab nyob rau xeev Xam Nwam lawv tuaj ncig txog peb teb chaws no lawv kuj xav hais tias yog tej txiv maj phaub es neeg cog rau tiam hav zoov tiam sis nws tsis yog, nws yog toov laj. Cov toov laj no nws yeej tuaj raws thas mas xaj yom. Tej tug dej ntws ntshiab si me aiv tsawv no zoo rau tej hluas nkauj hluas nraug tuaj zaum ua ib khub es saib tej dej no sib tham nrog tag kev zoo siab.